Berita nauli na sinurat ni si Matius. Bidus 10:7. Dungi dung salpu onom ari. Diaraon Jesus ma si Petrus dot si Jakobus dot anggi na si Johannes si tu labung na. Dungi ditogion mana sida tu dolok na tibo tu na soding. Dungi muba marupana di jolo na sida kawe moksinodang mabohina songon mata ni ari otak ma ulos nai songon palito. Dungi ida ma tarida ma dinasida si Musa dohot si Elias na makatai dohot ibana. Dungi ninda si Petrus ma mangalu si Jesus ale Tuhan dengan mahita dison molo oloho wen hami ma dison tolu sopo-sopo sada diho sada di si Musa sada di si Elias. Jadi dina matokido pe ibana ida ma dilinggomi sada opun na tiuk mana sida. Dungi ida ma didok sada suara sian bagasan ni opuni ma on ma anak haholongan ni rohaku halalas ni rohaku do ibana tangion hamu ma ibana. Jadi ubegi akasisiadi manukap mana sida tinggang jalan mabias itu tu mana sida. Dungi didapoton Jesus mana sida di jama mana sida buhut ma didok ehe mahamu onak kamu mabiak alai dong diukap nasida mata nasida idang adong di ida nasida manangisi ya soholan sasada Jesus. Jadi dinatuati nasida sian dolok dipopai Jesus mana sida dinama idang jadi pabawa muna na di ida muna saleleng sohe anak ni jolmai sian hamatian. Dungi dina akasi sianama mandukun ibana dia ubain didok akasi foto surat ikut jumolo go si Elias. Dungi dina Jesus mama ngalusi nasida tutudo jumolo go si Elias pasuang sudena alai hodok matu hamu go si Elias alai idang ditada nasida ibana dibe nasida do tu ibana lomo ni nasida dohot do sugot songoni anak ni jolmai mangai bahenon nasida. Dungi dia tusi akasi sian naima taringot tusi Johannes doi nadidok nai tu nasida. Jadi dinagoi nasida tu labung ni natoropi Roma saharak tu labung na moksok batu ibana dohot matok. Ale Tuhan seasi magwam dianaki ay moksaiton bulan do ibana mase benit do diai ay cocok do ibana di dabutu api cocok do tuaik jala nungar buan ibana tuak kasisianmu alai idang topamarum nasida ibana. Dungi dina Jesus mama ngarusi ia gana soposia jala namok balik-balik pola sadia leleng au gap dohotamu pola sadia leleng pausungo-sungokku hamuna buan maibana tuson. Dungi dipicang Jesus mabegui dungi wag mabegui sian ibana jadi isak madak tanaki olak ni nasatok ini. Dungi ulik ma ditopot akasi sian di Jesus adok puasa sotok baik kami babalion ibana. Jadi idok Jesus matu nasida ala sopok sia hamu asi tutudo nahudok kotu hamu ia adong nasabatu nisabi hapok siamuna todok kamu do tutolokon pusat paho sianon tuan pausaton na do ibana asa idang adong naso topatu pahamu alai idang olo bari begu nasamagai ya sodalan mok tangiang dohot mok puasa. Alai dinamok dalani nasida di Galilea idok Jesus matu nasida di pasa do sogot anak ni jolmai tu tangan ni akahalak. Dungi bunuon nasida maibana dungi mulak mangulu maibana di agi patoluhon jadi maksa situ tu maroha nasida. Alai dunggo nasida tu huta Hapernaum Roma akasi jalo di darak matu si Petrus madok beha digagak gurumuna do di darak ma digagak do ninna. Dungi dina bongot ibana tu jabui di jolowani Jesus ma madok
Peadi roham ale Simon sian isedo di jaluk aka raja ni tanaun upa raja madang beo sian aka anak nairo madang sian naleban. Jadi didok si Petrus matu ibana sian aka nalebat do. Dungi nina Jesus mamadok ibana atong lias do anggo aka anak alai asa unang to gasip na sida lao maho tu tao dabu ma haili dungi buat ma deke na pokjolo daboti ukka ma pamangan na copa koma disi sada sata ter dua di darat ma ima buat leon mai guguku dohot gugum.